Hey, moi laga family members khan, aro moi laga viewers khan. Aji bi moi apni khan osor te ekta video loi na ahi ase. Aro moi laga channel ke apni khan sob ke welcome kura ase. First janai di ase. Aji laga video tu ki laga ase koile, 28 September 2024 te local ground Mon district te Konyak Lao Ong Mo koina every year mohan celebrate kuri. Lao Ong Mo laga meaning ki ase koile to harvest. Etia to dhan san kati khotom hoina celebrate kura. Etu laga festival ekta thakise. Etu laga video ekdam Tanhai village khan pra gana ekdam bhal kurise de. Tai khan niju pra bana drum, tai khan niju pra bana harmony, tai khan niju pra bana etu guitar khan ase. Etu gana kura khan bhal ke dikhai dibo koina moi bhabna kuri ase. Aro apni khan beya napabi, bisi deri pra moi etu ani dise. Etu kile deri pra ani dise koile to ami charity video loi kena yate phasi jaise. Etu karne deri hua ase, beya napabi de. Bhal ke sai lobi, tahan kina gana kure, tahan kina drum mari ase. Etu bhal ke sai lobi. Aro etu sai kena apni khan bhal pai kore to like bi kuribi, subscribe bi kuribi. Etu video sob ke share kuri dibi. Aro niju laga Konyak laga dialogue para ase de. So start, etia moi apni khan ke dikhai dibo. Celebrate Lao Ong Mo, a harvest festival of rice, crafts, and tradition like log drums and rice pounding. It honors their hardworking forefathers, with everyone invited to join the festivities. Teman. This is Tanai village. Tanai village.